Hais lauj. Hmo no wb yuav mus ntsav teb, wb mus pw ntsav teb ib hmo nyob ib, wb mus khawb av, wb mus ua maib sub tim caj moog ua, wb mus khawb av, wb lug tsev tes lug, wb tis lug tes nyob ib hmo wb mus ntsav hluas nkauj ib hmo, nyob nws ua li lug. Ua li ntag, tsis kam. Wb mus tes wb ntsu ntsu av tes wb mus kawg wb twb lug hab. Hmo no koj mus pw nram teb, tag kis koj mus tsav koj lub maiv khawb av khawb liaj no. Hmo no wb mus pw ntsav teb, nyob ib tes tub twb yuav mus npaum zov tub lub se no tes wb mus khawb av tim ub, wb mus ua pob tso laj, wb mus pw ib hmo, tim ub wb mus ntsav hluas nkauj ib hmo, wb li lug ntev ntev wb tab tom ntsav hluas nkauj, wb xav xav mus ntsav hluas nkauj hab. Ua li ntag, tid puas muaj hluas nkauj? Wb cov ub hluas nkauj thaum ub nyob tim tshoob them hab mas. Koj rov qab mus ntsib koj qub hluas nkauj ib hmos zog. Yog koj qhov yuav kuv yuav luag tau ib xyoos ne yom, yuav luag tau ib xyoos no koj tsis laib mus tham hluas nkauj ib hmos li puas yog? Wb mus tim ko, wb mus ua maiv sub, wb mus khawb av, wb mus hu riam thum ua zoo cov hluas nkauj tuaj nws ua maiv sub tim ko wb me hab tuaj na. Yog koj tag kis tuaj. Koj tuaj nyob pem, koj tuaj nyob pem kuv khau ua zuv hab pum pum hluas nkauj tuaj nws ua nyob los. Tag kis lawv koj qab tuaj, koj caij tsheb loj mus los koj txiv? Wb caij lub tsheb lug mus, wb mus thauj os ntoo ntag tej lug tsev no. Qhov ntag. Li ces caij koj tsheb loj mus tag kis kuv thiaj tau lub tsheb me tuaj caum koj. Cas koj hais tau lus ntxim hlub tshaj li. Ua li cas wb tsuam tsuam auv hab wb thab pob tham lus, wb tham lus rau ob dog dlig hab, ho tes puab puas nyam wb hab. Koj kheev tham lus yam koj no koj los puab nyaum li ntag koj txiv yom. Cov muaj tham lus tham no nyaum tuaj mas ntaus tuaj nws ntaus tuag kawg tuag kawg. Nyaum koj mas twb tsis paub cem neeg li kab. Ua li xyoo yog tsaus ntuj hab wb maj maj wb mus tam sim no. Maj maj li ces mus. Mus ces txawm mus. Mus kiag kiag tag kis yog koj mus nram teb mus ua liaj ces mus kiag kiag tsaus ntuj, txhob los rau tsaus ntuj, los ntxov zog nco nco koj ne. Mus, Maiv Nyiaj tus me ab xwb mas, tus me ab muab ua nchuav tas muab hnab tsua rau khaub ncaws nchuav pov tseg tas mos. Nyob hauv tsheb tas no tsis tau mus kov li. Ces txawm mus es, tag kis yog koj mus nrad mus ua liaj lawm xwb no ces mus kiag kiag tag kis los ntxov zog. Es nqa koj lub xov tooj thiaj hu tau rau koj. Nyiam paub koj, tsis nyob hauv hnab koj. Ua koj nim tau mus tom txaj li koj twb mus koj ib hnub no li ne. Tag kis no koj twb nqa lawm na. Puas tas? Os, lub niag Vina. Os, yog lub ko mas tsis paub li pes yog. Mas koj lub xov tooj mas tag kis koj ua maiv xub mas koj ntsaws hauv hnab ris mas hu koj thiaj hnov. Puas paub? Paub kab. Kuv tus me thaub mus nram teb na, os, nws muaj ob qhov chaw nyob li no ces nyob ib hmo pem tsev no ces yuav mus ib hmo nram teb li ntawd, nws mus nram teb. Ces nws mus nram teb, tag kis ces nws yuav mus nram teb mus tsav nws lub maiv khawb av khawb ib hnub liaj puag tim lub zos sab tim ub no ne. Ntawm no yog ntawm peb lub zos, cov kwv tij no lawv tuaj muag khaub ncaws ntawm no ne. Tuaj muag khaub ncaws Nyab Laj, khaub ncaws Hmoob zoo nkauj kawg li. Puas tas zoo nkaus li Hmoob tuaj yuav coob kawg li thiab sub, tab sis hawm no yuav tsaus ntuj. Nyob zoo ob tug me kwv, nej tuaj muag khaub ncaws puas yog? Nej nyob qhov twg tuaj? Nyob niam me Doos tuaj puas yog? Os, puas tas Hmoob kuj tuaj pab neb yuav khaub ncaws tej tag ho ntau lawm hab ka? Li los. Muag khaub ncaws ntau tiag tiag li na. Khaub ncaws Hmoob, khaub ncaws Nyab Laj ntau kawg, lawv ob lub tsheb cav thauj xwb tab mas thauj tau ntau kawg li na. Thauj hlo cov niag ncej hlau no, lawv ham cov ncej hlau zoo zoo, lawv thauj hlo cov no coj tuaj tsa hlo li no mas dai tau khaub ncaws zoo kawg li thiab na. Ntawm no yog ntawm peb lub zos na, ntawm peb lub zos ces kiag ntawm lub ngav npa kuv lub tsev nyob kiag rau ntawm no ne. Kuv lub tsev ces ua kiag rau ntawm no mas yog ib qhov chaw uas zoo muag khaub ncaws tej kawg nkaus li na. Kuv lub tsev ces tab tom ua zoo li qhov nej pom no xwb na. Thauj tau cov niag pob zeb no ntau los rau ntawm no tab mas tsis tau xais li na. Coj nej mus xauj ib pliag kuv lub tsev seb ua tau zoo li cas lawm. Tau zoo li qhov nej pom no xwb na. Ua tau zoo li no xwb ces tseem tsis tau tau kiag li na, ntshe yuav yog ib lub hlis no thiab mam tau na. Ib lub hlis no yog muaj nyiaj mas yuav tsum tau, yog tsis muaj nyiaj txaus no ces yuav ob lub hlis thiab no na. Qhia rau ib tsoom niam tsoom txiv, ib tsoom me nkauj muam nraug nus sawv daws cov nej nyiam nyiam caum saib kuv txoj muag na yom. Nej txhawb txhawb nqa kuv ua ntu zus los no ces qhia rau nej tias kuv lub tsev ces tab tom ua li no xwb tsis tau tau li no na. Coj nej mus xauj hauv no seb. Hauv no ces muaj xuab zeb muaj nkaig nyob tib si hauv no, yuav xais hlo hauv no tuaj na. Yuav xais hlo hauv no tuaj mus rau chav uas puas txiag ua tsav no kom nto plaws rau puag saum no na. Ces nram no mas yuav xais siab heev na. Yuav xais hlo hauv tuaj rau saum no. Ces ua zaub mov rau hauv theem hauv thiab. Tej ub no ces tso rau theem hauv xwb, ho saum no ces yog chaw nyob nkaus nkaus xwb na. Theem saum no, nram no ces yog ua ib chav pw. Ho yog sab pem no no ces yog pem chav tsev loj no ces yuav ua rooj haus dej los yuav ua ib ob lub txaj pw tos kuv cov me phooj ywg, cov me nkauj muam nraug nus sawv daws cov uas nej hmov tshua txog kuv txoj muag es muaj ib hnub twg nej yuav tsum tuaj kom txog ntawm kuv lub vaj lub tsev ib zaug tuaj saib kuv no ces peb thiaj tau chaw nyob chaw pw na. Ces ntawm kuv lub tsev no yog kiag rau ntawm lub ngav npa uas peb txoj kev sib tshuam nyob kiag hauv plawv zos no, kuv lub tsev nyob hlo rau hauv plawv zos nruab nrab zos uas yog ib qhov chaw uas zoo nkauj tag nrho rau hauv lub zos no li thiab ntag na. Ces cov kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws tuaj muag khoom tej ces lawv yeej tuaj nres ntawm no na. Lawv yeej tuaj nres kiag ntawm no, nthuav lawv tej khaub ncaws paj ntaub muag ntawm no na. Ces kuv lub tsev ces tseem thauj tau cov pob zeb no, xuab zeb tej no ntau ntau los tso rau ntawm no tab tsis tau pib xais li na. Yuav yog tag kis seb cov thawm xais lawv puas tuaj. Yog lawv tuaj no ces tej zaum tag kis yuav pib xais lawm na. Saum no ces puav leej lab cov tsawg no tib si na, lab tsawg tib si rau kom tsis pom cov hlau saum tus tsev thiab zoo nkauj na. Ces ua tau seb puas zoo nkauj thiab na. Tsis muaj nyiaj ces yuav kom zoo zoo nkauj li luag tej tsev uas ob peb puas triệu ces tsis zoo npaum li ntawd, tab sis ua li yus cov neeg txom txom nyem no lub peev xwm xwb ces kuv xav tias tsuas yog zoo zog tej tsev ntoo tsev txhos xwb es yus twb zoo zoo siab kawg lawm no na kuv cov niam cov txiv cov me phooj ywg sawv daws na. Ces los ntsib nej li no xwb os, mam sib ntsib dua rau lwm txoj video na.